Na octuber, door cu Aruba tin contacto con Hulanda y convenio con Hulanda pa la vacuna, está viniendo una, un tweede ronda, pa yam'e así, entre Aruba y país del Caribe, junto con Hulanda, de una vacuna, verdad, cu esta ta específico pa un grupo, el grupo mas vulnerabel. Pakico, y está mas o menos pa la, pa el virus variante. Kico ta bay ta di yega la vacuna ta bay ta adapta pa el virus que ta circulando. Pasobra nan ta reparando toch que el virus ta contagioso y toch ta sigui drenta hende que a pesar de que ta vacuna, pero ta con su malesa herbey, tan drentando el hospital. Y ora Holanda junto con la organizaciones que tin control riba malesa, nan ta mirando cu mehor bay con otro booster, pero especificamente pa el grupo aki. Y ki grupo ta? 60 plus? 60 plus y plus las personas que tienen, por ejemplo, diabetes, hipertensión alto, colesterol, que están un tiki gorditos, Jesus, obesos, e Jesus. Doctor, e ta full Aruba. Y full Aruba, mi ta bisa, sí. Sí, sigur, sigur. Pero esey ta cuanto hende? Un 30 mil? Bolsa, sí, por lo menos, sí. Hay na, incluso la idea está que nos estamos vacunando junto con influenza. Pasó no tin ningun Pero problema. Vaxigrip? No, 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 Vaxigrip ta otro de influenza, ¿no? Ok, Ese, tempo tambe? Cada año en octubre, más o menos. Octubre. Pero hay quien tambe bin cu Pero otro vacuna. Exacto, y a la par vos te voy a poner tur 2. Tur 2, ¿verdad? 2 in 1. Entonces, de conversación está, pero manera no está sale el esquema, la agenda, no está para tres aquí en junto con vos.